A hmaisa bik ah Pang, Government Pangkhua Middle School khamu nan min van chim ve ve ta u. Ka min cu Lalruat Sang ka si. Oh, kan i lawm. Ka min cu Freddy K. Lian Hming Pui a si. Oh, a lawm um. Hi competition ah hin final luh hi nan rak i ring hrimhrim maw? Nan rak nan i zum cia ti? Oh, tu zan ah hin nan i ngaih maw? I zuam hi nan i ngaih cang maw? Ngaih cang nan kon fi thlap ti? Nan cacawn dan kha van chim ta rih. Zeitin tha ma hi competition final tiang nan luh khawhnak ding ah hin nan cawnpiaktu le hna nih zeitin thla an in cawnpi hna timi kha van chim ta rih u. Kan sarte nih hin theitawp in an kan buaipi le khuaisuan a chuak thei um ding i an rinmi hna Bible question hna sangkhat cuang kan siampiak le kannih nih inn lei ah kan rak chiar cercer le school ah an kan zawh neh tawn. Kan i buatsaih chung hi thlakhat cuang a si bawk. Oh, Government Pangkhua Middle School nan sinah lunglawmhnak kan ngei. Hi competition caah hin cawnpiaktu le zong siseh, nanmah zong siseh, nan theih tawp nan rak chuah timi kan theih khan kan i lawm tuk. Tu ahcun Downtown English School kha nan min van chim veve u ne u. Ka min cu Betsy Larapan. Ka hming cu Baby Lalnunfeli. Oh, nan i buatsaih ning le nan cawn ning kha nan kan chim kho hnga ma? He competition a tel tur hian kan theih ang tawkin school lam le inn lamah te kan zir ve thin. Oh, a lawm ame final lu hi in lo in ring hrim hrim em? Oh. Oh, a lawm ame. In kon fi ti ro zain po hi. Kan lawm e. Table number 3. Ka hming cu Dennis VL Mangaihzuala ni. Hming cu Laldinpui ni. In kon fi em, zain ah khan school ron thleng hmasa ber in ni tlat in ka hria. Ka hria sual lo chuan. In chak to hmel khop mai a, in in buatsaihna han sawi teh u. Kan theih ang tawk a ṭha in kan buatsaih. In theih ang tawk a ṭha in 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 buatsaih a. In in buatsaihna ang taka chang turin duhsakna ka hlan nghal a cheu. Table number 4. Adventist English School Sangau kha nan min van chim ta ve u. Ka min cu HC Lalthar Liang a si. Van chim zel. Ka min cu Lalram Sang a si. Sangau tangin nan hong vang vang le final ah nan lut mi hi nan i lawm tuk ti. Kan rak in lawmpi tuk ve hna le. Cun hi competition ah hin mu zeitin tha nan cawn ning Sangau ah khan nan cawnpiaktu le hna nih khan in zeitin tha in cawnpi hna timi kha nan kan chim kho ta la maw? Zinglei ṭang i zanlei tiang kan i timhtuah ve a si. Zinglei ṭang in zanlei tiang a ṭha tuk ni leng in hun an hman si cu lawm om kan i lawm. Cun Government Thingka Middle School kha table number 5 kha nan min zaangfahnak in. Ka hming cu Melody Lalrohnehpui a ni. Ka hming cu Zorem Sangpui a ni. Oh, kan i lawm. In in buatsaihnak khongai in min hril thei em? Kar khat vel er or cho kan buatsaih a tichuanin kan thei ang tawkin school ah le inn ah te kan zir. Oh, in buatsaih hun kha a rei vak lo a mahse kar khat chungah khan ti tak zet in in zir aniang tiraw final in in hlang kai a in in ring hrim hrim em final a luh hi ring hrim hrim tiraw aw zei A tlang thei chuan helamah a rang tak khanin rawn kalpui ta ula. Hello. Hello. Oh, ka tong i hre maw? Oh, Tlemin phone kha TV kha hlat deuh te le khawiin TV atang khan tlemin hla deuh la. Tikhan i hrifiah thei em? Oh, zanin ah hian a huhovin in en em le? In en ho maw? Le thingkah middle school te kha khawi in ding chhuak ta ula. Aw tikhan phone kha lo la dah lo la. Zawhna kan zawt dawn che a, zawhna pakhat. TV screen ah khan chhanna zawhna rawn lang dawn a. Chuan chu chu second 30 chungin chhan hman tur a ni. Ka tawng i hrefiah thei em? Hello? Ka ṭawng i hrefiah thei em han ṭawng ring deuh te le. Han ṭawng ring te le. Hello. Aw, tikhan a fiah em? Aw, ti e. Aw, zawhna. Kan zawt dawn che a ni. In in ring em? Ring maw? Khawngaihin an ṭawng leh lawk teh a clear em kan lo ngaithla lawk. Ka ṭawng i hre thei em aw? Aw. A hre tikhan i hre fiah thei em? Hello. Aw, ti hian ka keng meng a. Le tikhan Participant te khan in han bai bai te u le inn lam inn lama lo thlirtu te kha le zawhna hello aw zawhna ka zawt dawn che kha TV ah khan a rawn lang a kum 1894 thleng an Lalram North Lusai Hills Chin Hills South Manipur Baga Assam Tripura hmun thenkhat Arakan le Chittagong atang te a chhiah khawntu kha eng lal nge ti a ni a, in hun a inṭan e. Engtin maw i chhanna? Falam lal tih maw i chhanna? E, awle. Falam lal tih, aw, Falam lal tih kha a chhanna a ni a, a dik em i en teh ang. Aw, a dik a ni, ka ti veng ang. Aw, a lawmawm hle mai, in chhang dik e, kan lawm lutuk e. Line a clear tha lo deuh a, helai kan connect khan tlem a han biak ve deuh te pawh kha a that viau rualin an nia kha chuan a rem tlat lo a ni. Le, tikhan Adventist English School te kha aw tikhan lo la thu ri ula kan phone tlang thei anih chuan in lo ding mai dawn e aw Adventist School kan try ang. Phone number min pek kha aw hei ka hmu e. Sangau lampang Adventist English School Sangau biak pawh kan tum mek a. Out of network coverage area, please try later. Zanin ah hian eng network mah kan nei tha lo an tia hei tlang lo hlauh nge mawni. Pawh ni se kan han tum leh chin anga tlang thei lo chuan an zirtirtu helai rawn kal te kharin phone tlang lo tum ta ula a thawm e. Tikhan kan phone chin leh phawt anga. Is out of network coverage. In biak pawh theihna number a kha khawngaihin in biak pawh theih theih kha lo be ta ula tichuan helam atang biak kan tum leh dawn a ni. Le Government Bethel Middle School biak kan tum leh dawn a ni. Hello. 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 Oh, ka tong in hre thei maw? Oh, hre thei e. Inter Middle School Quiz Competition atang a nia. Le khawngaihin tunge ka biak le. Miss Inpui. Miss Inpui maw? Zaithiam kha ni em? Eh. In en ho in en ho ami zanin chu. Oh, en ho e hei kan tam khawp mai. Eh. Ava nuam awm ve. Hei zanin ah hian in naute hian in zawhna kan zawh hun chu an nghak lel riau mai a. Aw in naute khan Inn lampang ah thlirtu te cheu kha an bye bye le lok te u le. Aw, an bye bye cheu kha in mu thei em? Bye bye. Ole, a lawmawm lutuk e. In champion thei in in ring em? In champion thei in in ring em? E kan ring khop mai kan ring tawk lutuk. Lo champion ta ula. In lawm dawn em? Lawm dawn chiang. E, min sawm ve ngei kan beisei aw. Sawm ang. Le, zawhna ka zawh dawn chu a, lo in ring ula, TV screen ah khan in zawhna a rawn lang dawn a ni. In zawhna chu hei hi a ni. History chhui letin Mar hnam tam tak hi chu Lai hnam atanga hming thlak danglam te an ni tih an ni tih pawh hi kan hriat a hun viau tawh tih sawitu kha tunge History chhui letin Mar hnam tam tak hi chu Lai hnam atanga hming thlak danglam te an ni tih pawh hi kan hriat a hun viau tawh tih sawitu kha tunge in hun a intan e. In hun a inṭan. In chang thei dawn em? Oh, hei kan. A tawp dawn? Aw, in hun a tawp ta tlat mai. Han chang hrim hrim te u enge a ni? Mark awm thut mai thei nia. V Lalchhawna. C Lalchhawna. V Lalchhawna. V Lalchhawna in ti maw? Aw. Aw, in hun a liam a marawh chu in chhana dik nge dik lo kan han en chhin ange. FC Lalmuanpui a ni. Aw, a pawi lo ve. Hei naute kutah a innghat tan le kan lawm lutuk e. Le tikhan Government Thingkah Middle School kan be zova, Government Bethel Middle School Lawngtlai te kan be zo le an chhan a dik lo, an chhanna a dikin an pe thei ta lova. Le tikhan Adventist lampang khan in kan phone tlang thei em? La tlang thei lo maw? Aw tikhan in lo tum ngar ngar ta ula tlang hunah mi rawn pe dawn nia. Downtown Downtown English School Lawngtlai te biak tlang kan tum ve leng a. Downtown hi tlang thei dawn em? Oh. Hello. Oh, ka tong i hre thei maw? Oh, hre thei e. Oh, intermediate school quiz competition atang a nia. Oh, ole. TV in lo thlir em le? Oh, thlir e. Eh, zanin ah hian in en ho ve em? Oh, en ho e. Bye. Le in naute kha ka rawn bye bye tir dawn chu a. Chuan khalama en ho kha ring takin aw in lo chhuah dawn nia. Le, bye bye teh u le. A lawmawm e. Zanin ah hian kan ngaihlu tlang a ni tih a hriat a, kan enkhawm hlawm a, a lawmawm khawp mai. Hei zawhna ka zawt dawn chu a, chuan second 30 chhungin chhanna min pe dawn nia aw. Awle. Aw, chumi hma chuanin champion theih in inring em? Ring teh reng mai. E, a lawmawm khawp mai. Hei naute pawh an phur tawh a. Champion ta ula min sawm ve ang em in lawm chuan? Kan la ngaihtuah thang cu. Ani chuanin. Eh, so bang so bang. Om na bang. Eh, a fair tlat lo kan ngaihtuah thang in tia. Zanin hianin tin nge maw kan ti dawn la hei ka thu nasa mai si a. Le, engpawh ni se. Zawhna ka zawt dawn chu a in inring em? Aw, kan inring e. In zawhna chu hei hi a ni. Lusai lalte, Lai lalte laka an tlawm ṭhinna leh awpbeh an nihna te hi vawiini thleng hian theihnghilh a la ni zo lo va. He mi avang hian Lusai hote lakah enge lo awm phah tih a nih. In hun a inṭan e. Wounded Saikhe. Wounded Sai engtin maw? Wounded Saikhe. Wounded Saiche ti ni chang a. Le a dik i ring em? I confi em? Confi khawp mai. Le i confi bawk a, a dik nge dik lo kan han en ang e. Awle. E, a dik tlat mai. Kuti beng ang. Awle. Duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Kan lawm e. Kan lawm e. Zanin chu kan phur tlang a ni ang. Le tikhan Adventist lampang khan phone call kan hmang tlang thei em ni? Sikul pathum kan zawt tawh a, aw, Pangkhua, Government Pangkhua Middle School te biak tlang in tum ve leh teh ang. Signal an nei ngem aw, an nei hi. Aw, a tlang leh ta hlauh mai. Pangkhua lampang hi phone an la har thei riau mai a. Hello. Aw, i hre thei em? Aw, hre thei e. Inter Middle School Quiz Competition atang a nia. Umm, an hre thei e. Aw, zanin ah hian in en ho em han ti dawn ila. Aw, en ho e. Hei, kan en chin ah kan en ho e. In en ho maw? En ho e aw. An live, live si lova replay am in en ho. Audio kan ngaithla hei. Eh, audio in ngaithla maw? In ngaithla ho ani ber chu a tiraw. Ni, kan ngaithla ho ani ber. Hei, in naute an phur tawh khawp mai a. Le TV ah hianin bye bye ang chunga in hmuh hun hunah in bye bye let in bye bye let ve mai dawn ni aw. Audio audio atang khan in duh leh 1 2 3 ka chhiar anga bye bye in lo pe ve tho mai dawn ni aw. Live ani si lova le bye bye ro le 1 2 3 in lo bye bye let ve em. Bye bye. Ah, a lawmawm e. Hei zanin chu In champion thei ang em? In inring em? Kan ring. Champion kan ring. In inring a lawmawm khawp mai. Nia. Le. Zan hmasa lamah khan ka zawt tawh chu a in champion chuan in lawm ang em? Kan tia kan lawm ang in tia. In lo inrel fel tawh ka ring a, champion in inring bawk a. Enge talh tum te in nei em? A, ngawi rawh, a hun in a hun in hril rawh se aw. Engtin maw i ti? A hun in hril rawh se kha chu zawk ina. Aw, a nei tak chu. Min sawm ve ngei ang chu tiraw? He sawm e, sawm tuk rawh. Awle, le zawhna ka zawt dawn chu a, lo inring rawh u aw. Awle, Second awle. 30 chhung in nei leh dawn a nei kha. Le, in zawhna chu hei hi a ni. Rilru zim tak leh thliar kar thliar kar rilru pu takin khawi area a awm te chauh nge life a kan ni kan inti tur a ni lo tih a nih kha ngaw rawh khawngin ka lo chhiar tha leh lawk ang. Rilru zim tak leh thliar kar rilru pu takin khawi area awm te chauh nge life a kan inti tur a ni lo tih a nih kha in hun a intan e. Aw, kan lo sang lo. Awle. L A T City area a um te. A chang nawn le te khong in. LADC area a um te. LADC area um te. Tiin an chang a. Le in phone kha lo la dah lo ula a dik nge dik lo kan rawn hrilh leh dawn chu ni aw. Le a dik nei nen tiang. LADC LADC area a mi te ti kha chhanna dik a ni a, in chhanna in chhanna kha LAD LADC area a awm te tiin in chhang a, in chhang dik a ni. Le a lo nge le thiam lukula hi sangau lampang Adventist English School te phone tlang thei lo a tlang lai kan chuh lo chuanin i phone tlang leh thei tawh lova signal thatna hmunah tunah hian an kal a anmahni hi phone an pick mek a ni tunah hian. Hello. Aw hello. E phone tlang in va har ve. Nia hei signal kan nei chhe lutuk a. Ani maw. Aw. Zawhna kan zawt dawn chu a ni. Aw aw le. Le in inring em? Aw kan inring e. Zawhna chhanna chhanan second 30 hun in nei dawn a ni. Aw aw le aw le. Le in zawhna chu hei hi a ni. Hakha hi Zathang ho Zathang ho Lalna ni a, Lalram thil tithei leh chak tak an ni. Tu lal, tu lal laiin nge Halkha ah hian in 800 chuang awm anga sawi a ni. I hre thei em? Aw, zawhna kha voi khat min sawi nawn sak leh lawk. Aw, tun chiah ka repeat ang. Nangni chu live, live in in thlir thei chuang lova aw. Hakha hi Hakha hi Zathang ho lalna a ni a, Lalram thil tithei leh chak tak an ni. Tu lal laiin nge Halkha ah hian in 800 chuang awm anga sawi a ni. I hun a inṭan e. Lal lai ni e. Engtin maw? Bawmlawng lal lai ni e. Kum 1667. I chhanna kha han sawi fiah leh teh khawngaihin. Bawmlawng lal lai. Bawmlawng lal lai. Ti kha. Bawmlawng lal lai aw. Aw ti kha i chhanna a ni a, a dik em? Kum 1000 Kum 1660 atanga 1770. Aw i confi khawp mai a dik em i lo en teng aw i phone lo la dah lo la. Aw awle awle. A dik a ni chang dik tlat a ni. Le. A lawmawm khawp mai. Ka kan nghah kan nghah char char che man a awm e. Kan lawm lutuk e. Aw kan hi Tuan ka phone tlang thei tlat lova pawh ni se kan inhrethiam a ni ang chu. Le participant te khawngaihin han ding teh u le in vaiin le thaw han la ula le zawhna kan inzawt dawn a ni. Chinah khan table number 5 atangin kan tan a, tunah chuan table 1 atangin kan tan ve leh dawn a ni. Table 1 te hi Government Middle School Pangkhua te an ni. Le Government Middle School Pangkhua te in inring em? In inring maw? Le zanina in zawhna Optional round a hmasa ber chu hei hi a ni. Mara Convention a Minute Secretary, Secretary hming chu A. Zakhu Hlicho, B. Milai Hlicho, C. Hi Phei, D. Leima in hun a inṭan e. B. Milai Hlichau. B. Milai Hlichau ti kha an chhanna dik a ni a, a dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Le Downtown Unit School te in chak to em? Oh, in chak bawk a in ring ro aw. Zawhna ka zawt dawn chu a in zawhna chu hei hi a ni. Kum 1900 atanga 1940 chhung khan tum engzat nge Israel ramah pem luh a nih? A. Vawi thum, B. Tum li, C. Tum nga, D. Tum ruk in hun a inṭan e. B. Tumli. D. B. Sorry. B. Tumli. B. Tumli. B. Tumli kha an chhanna ni a, a dik em i lo en teh ang. A dik lo hlauh. C. Tum nga tih kha chhanna dik a ni. A pui reng reng lo hun a la tam a, zawh tur a la tam a. Ṭang zel dawn nia. Le table number 3 Government Bethel Middle School Lawngtlai te in in ring em? Chak tawh em? Aw. Le in zawhna chu hei hi a ni. Halkha hoin lai in ni lo an ti chung pawha lai kan ni in ti tlat ho te chu A. Tidim ho, B. Bawm ho, C. Falam ho, D. Zokhaw ho in hun a inṭan e. D. Zokhua ho. D. Zokhua ho ti kha in chhana ni tiraw? Le a dik em i lo en teh ang. D. A dik a ni. Aw, thiam hle mai. Le table number 4 Adventist English School Sangau te in in ring em? In phur tawh em? Aw. Le in in rin chuan in zawhna chu hei hi a ni. Journal of Burma Research Society tih ziaktu chu A. Burma Lalte, B. Professor G. H. Lewis, C. Doctor Lehman, D. G. C. Lewis ti a ni a, in hun a inṭan e. B. Professor G. H. Lewis. B. A min tih. B. Professor G. H. Lewis tih kha in chhanna a ni tiraw? Le a dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Thiam hle mai. Table number 5. Government Thingkah Middle School te. In phur tawh em? Chak zek zek tawh em? Aw. Tlemin han in relax ula, zawhna ka zawt dawn chu ni. In ring em? Le, in zawhna chu hei hi ni. Customary of the Chin Tribes tih ziaktu chu A. Ibrey, B. Grierson, C. Chilkara, D. M. G. Tetpio ti a ni a, in hun a inṭan e. D. M. G. Tetpio. D kha an chhanna a ni tiraw? D an chhanna a ni a, a dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Thiam hle mai. Le zawhna ka zawt leh nghal dawn chu a thingkah. Aw. Zawhna ka zawt leh nghal dawn chu a. In inring em? Le in zawhna cu hei hi a ni. Customary Law of the Chin Tribes ti ziah kum cu A. 1985, B. 1784, C. 1884, D. 1894 in hun a in ṭan e. C. 1884. C. 1884 ti kha in sa na ri tro. Le a dik em i lo en tiang. A dik a ni. E, thiam hle mai. Le table number 4. Advantage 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 English School te. Zawhna ka zawt leh dawn chu ni. In ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Hlawnchhing hoin Mara Autonomous District Council huam chunga lalna an chelh khawzat chu A. Khaw 16, B. Khaw 18, C. Khaw thum, D. Khaw 10 in hun a in ṭan e. A. Khaw 16. A. Khaw 16 ti kha an chhanna nei a, a dik em i lo en tiang. A dik a ni. E. Thiam hle mai. Table number 3. In in ring em? Government Bethel Middle School Lawngtlai te. In in ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Hakha ho chhiah lakna khua 45 a in awm zat chu A. In sanga sanga vel, B. In sang li vel, C. In sang ruk vel, D. In sang thum vel. In hun a in ṭan e. D. Sang thum vel. D. Sang thum vel ti kha in chhanna ni tiro. Le a dik em i lo en tiang. A dik a ni. Thiam hle mai. Table number 2. Downtown English School te. In in ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Sakta psychological influence lama lo seng luttu hnam chu A. Lakher, B. Lusai, C. Lai, D. Kawl in hun a in ṭan e. A. Lakher. A. Lakher ti kha an chhanna a ni a, a dik em i lo en tiang. C. Lai ti a ni. Poi khawp mai. Hun a la tam kan ti kha zawhna zawh tur tam tak a la awm. Le tikhan table number 1 Government Middle School Pangkhua te kan zawt ve leh dawn a ni. In in ring em? Table number 1 kha a kal em? Mic khan test lawk teh u. Hello. Aw, nei deuh hretin in chhang dawn i aw. Le in zawhna chu hei hi a ni. Second Alaya thlen kum chu A. 1904, B. 1964, C. 1974, D. 1914 in hun a in ṭan e. A. 1904. Por hle mai. Tena por ve thei deuh ve ni ani hi. Khongai tu ngai hming kha. Freddy a. Freddy a. Freddy the Great. Freddy the Great ani. Le. An chana chu e 1904 ti kha ani a a dikem ilo en te ang. Adik adik ani. Oh, adik ani. TV ah khan a hring pahnih a rawn lang a, amaherawhchu a hmunah chuan a hring pahnih lang miah lo a nia. E chiah kha a lang a nia. Ele, table number 3 atangin kan zawt tan ve ang. Table number 3 atang khan ding lamah kal phei anga 3 4 5 a ni anga tichuan 1 2 in a kal leh ang aw. Table number 3 Bethel te hi kan duhsak teh ang. Form a nalh bawk a, a intiat bawk a an ni pahnih hi. Le table number 3 a awm te kha Government Bethel Middle School Lawngtlai te an ni. Le in inring em? In zawhna chu hei hi a ni. Lai lalna leh thuneihna tawp kum chu A 1885 C B CE 1784 C CE 1869 D CE 1984 in hun a inṭan e. A 1885 CE. An chhana kha A ti a ni a. In confi em? In confi em? Chhana lah chu thlak theih der tawh si lova. Chhan dik lo chuan punishment kan peng chu an ti em in sir ten? Ti lo tiraw, a pawi lo in chhan dik lo pawn aw. Le dik nei lo in chhin ang. C 1869 ti a ni a. Chang dik em? An chhanna kha A 1885 ti a ni a, dik lo hlo a ni. Le kha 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 ni. 1895 CE ti na awm a bu ah. 18 1895 tiin a awm maw? Le a hmun atangin an rawn complain a, on the spot ah nge. Kha kha chu ka lo star mark anga, in chhanna kha an sawi tha teu khawngaih in ka lo ziak ange. 1895 CE. 1895 CE tih kha in chhanna a ni tiraw? 1895 tih kha kan answer ah hian a awm lova, khalai kha kan judge te khan lo chhinchhiah ta ula, a dik in dik a nih chuan mark kan peng chu aw le in confi a a lawmawm khawp mai ka ti tur kha a ni. Le table number 4 in inring em? Adventist English School Sangau te in inring em? 1895 an chhang dik tihna a ni maw? 18 aw lawkin Sangau te kan tih hma khanin dikna kan hmu a, 1895 tih kha tiin an rawn chhang a, an rawn chhanna optional round a A B C D ah khan chhanna dik a awm loh vangin a dik an rawn hre hlauh mai a, an dik a ni. Kha ti tur kha a ni, confi viau zel tur. Aw, a lawmawm khawp mai. In thiam bel te hriat a lawmthu kan hrilh cheu a ni. Le, Adventist te, in an ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Lai lalte, Lai lalte insawhnghehna leh filawrna lal awpna hmun zat chu A panga, B paruk, C pathum, D pali in hun a inṭan e. A panga. A panga ti kha an chhanna nei a. In confi em? Confi khop a mi. Aw, a lawmawm. Confi thei confi thei riau mai a, lawmawm khop mai. Le dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Government Thingkah Middle School te table number 5 in in ring em? In zawhna chu hei hi a ni. Lai lalte British ho hmaah an tlawmna chhan chu A. Silai neih that loh vang B. An in tam hleih vang C. Ṭam vang D. Hri a len vang in hun a in ṭan e. C. Ṭam vang. C. Ṭam vang ti kha in chhanna a ni a, a dik em ti kha ngawr kan en hmain lawkin ah dik ngei in hria em? Ṭam in tawk ve tawh em? La tawk lo. Aw, ṭam tawk lo chuan ṭam awmzia kha kan hrethiam vak lo a, ṭam chuanin a hlawm viau a ni tiraw. Le, a dik em? I lo en teh ang. A dik a ni. Zanin ah hian thingkah supporter an tam riau mai in ka hria. A ring thei khawp mai. Le tikhan table number one Government Pangkhua Government Middle School Pangkhua te in in ring em? Le in zawhna chu hei hi a ni. British hoin an tana hnawksak ber an tih te chu A. Lusei ho B. Laimi te C. Halkha ho D. Burmese ho in hun a in ṭan e. B Laimi te. B Laimi te ti kha rang takin a rawn chhang a Freddie the Great kan ti tawh kha. I kum zat kha khawngaih han sawi leh lawk teh. 11. Kum 11. Pawl engzat nge ni kha? Pawl ruk. Pawl ruk a tha e, a lawmawm khawp mai. I naupang te ina hnehsawh tak maiin Confi tak mai in a rawn chhang thei zel mai a, a lawmawm tak zet a ni. Le, a dik em i lo en teh ang. D Laimi te chhang dik leh tlat mai. Le tikhan Downtown English School te kan zawt ve leh dawn a ni. In in ring em? Le in zawhna chu hei hi a ni. Pawikhawihna thlenin tute thil tih sual ah nge chhal thin a nih? A. Pawi B. Mara C. Paihte D. Lusei Mizo in hun a inṭan e. A. Pawi. A. Pawi tih kha in chhanna. A. Pawi tih kha in chhanna a ni tiraw? In confi em? Confi maw? Le, an confi a. A dik em i lo en teh ang. A dik a ni. Dik ve ang. Thawm a tha leh hle mai. A lawmawm e zanin ah hian kan intawiawm tha a, Pangkhua te pawh hi Pangkhua Welfare Committee Lawngtlai Branch an ti mi Lawngtlai aw Lawngtlai te pawh khanin an rawn tawiawm a, vawiin lamah te pawh khan chaw te chawhlui te an eipui hlawm niin kan hria. Tin kan participant te mipuiin kan hlut a, thil pek tam tak kan pe hlawm a, mipui thil pek petu te chungah te helai hmun thleng thlenga rawn tawiawmtu chungah te lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tikhan optional round kan zo a, zo. A hmasa ber ah Adventist English School Sangau an si le. Nan i ring maw? Pakhatnak nan pawmmi kha nan i lawm maw? Lawm ti a ṭha. Oh. Question kan hal hlan ah Thingkah Middle Government Thingkah Middle School participants te an bialtu MDC Pu LR Dingliana Dingliana Cinza in cheng 1000 veve a pe ani kan kan lawm e. Nan i ring ti kan judge le kha an i ring ti. Oh. Tha te i dik vek i chang ding khan duhsaknak kan hlan hna le rapid fire round cu participants dang te pawl khan lo ngaithla lawk ula minute khat ah question 10 in chang hman dawn in chang dawn a question 10 ka zawt dawn cheu minute khat chunga chhan tur ani a in hre lo ani chuan pass emaw hre lo emaw in ti dawn nia in ngaihtuahna hun kha a awm vak dawn lova in ngaihtuah kha chuan hun a kal zel dawn a chuvangin in hre lo anih chuan pass tih mai tur kha ani. Kan in ring tiraw? Nan question cu nan biahalnak cu mahi a si. Lai hnam in a khat tawk ah tawh zel kha eng thil nge? Pass. Thu le la hmang ah a chimral te kha eng hnam nge? Lai fate. Dik. Mipui vantlang mimal in komna ah Lai ṭawng hman tam chungchang ah tu te nge poimawh kha? LADC. Dik lo. Mizoram ah cheng Lai fate hian tunlai kan hun ton a zira kan nei thuai ngai khai nge? Pass. Lai faten ram pakhat sorkar ah Vice President hial kan neihna kha eng ram nge? Myanmar. Dik. Zokhua an ti ah hian mihring engzat nge awm? Pass. Chin Lusei Expedition kha engtik kum nge? 1992. Dik. A dik lo. Ka min lo hrethiam. Falam lal te kha Hualngo Hualngo khua engzat ah nge chiang khon? Kho 20. Dik. Keimah nih anga savun lekha le sachek ei chin hnam an ti kha eng hnam nge? Israel. Dik. Chinlung hi eng ram nena in laichinna nei angin nge tarlan ani? China. Dik lo. Oh, an hun a tawp hman chiah chiah ani. Tikhan Adventist School Sangau nih khan question 10 kan halmi ah khan pali kha an chan dik le mark 40 an score le an chan dik mi kha cu a diknak a dik pass kha an nei bawk le cun an chan dik mi kha ka van chim la le kan judge le nih khan rak ka ngaih piak ulaw zaangfahnak in thu le la hmang ah chimral te kha eng hnam nge ka ti le Lai fate an ti le a dik le ma kha kha. Cun Lai fatin ram pakhat sorkar a vice president hial kan neihna kha eng ram nge question a si le answer ah Myanmar an ti le a dik le cun Falam lal te khan Hualngo kho in zat ah nge chia an khon ti si le kho 20 an ti le a dik bak le cun keimah nih anga savun le kha le sachek ei chin hnam an ti kha eng hnam nge ni ti si le Israel hnam an ti le a dik bak a si. O Adventist School Sangau hna kan i lawm. Downtown English School zaangfahnak in van dir ve rih u. In huphur em? Huphur miah suh u aw. Hei in school te inn lam ah te an lo thlir cheu a. Inn lam a mi te han bye bye ve bye bye ve hrim hrim te u. A vai a chang dik turin duhsakna ka hlan a cheu aw. Hei hi in zawhna ani. Hnam fing zawk le chak zawk te kara kan nun khuachuah ve theihna tur nghet taka kan neih tur chu enge ni? Hnam rilru nghet. Dik lo. Vannuai tlir khan engtik kum ah nge Pangkhua le Sangau a din? 1973. Dik. Mipui vantlang mimal inkawmna ah Lai ṭawng hman tam chungchang ah tute nge pawimawh kha? Pass. Sunthlapui Lal Chia Tinkhar a hlawn cheu fapa hming tu nge? Lian Kung. Dik lo. TH Lewin khan bawm kha engtin nge koh? Portuguese. Dik lo. Dik. Engtik kum ah nge LADC hang qualification requirement ah working knowledge of local language is desirable ti a ti? Pass. British ho chuah hnu ah khan eng ram hnuai ah nge kan om? Pass. Judah te khan tute nge sakei bak nei in let tia soi? Samaria mi te. Dik. Mizoram ah cheng lai fate hian tunlai kan hun ton a zira kan neih thuai ngai khai nge? Pass. Lai hnahthlak ram hrang hrang ah ram hrang hrang ah khuasak rel ho hian enge kan neih tam lo a kan tlakchham deuh ber? Pass. Aw, kan lawm e. Tikhan Downtown English School te khan question 10 kan zawt a, pathum pathum an chang dik a, kan judge khan khawngaih in min lo ngaihthlak leh se an chan dik kha. Vanhnuai thlir khan engtik kum ah nge Pangkhua le Sangau a din? E, a dik, aw, a dik lo zawk kan sawi dawn nih chu. Hnam fing zawk leh chak zawk te kara kan nun khawchhuah ve theihna tur nghet taka kan neih tur chu enge ni ti kha hnam rilru tih a ni a. Chuan hetah engtikumah nge LADC hian Hnam rilru tiin chang maw? Hnam rilru nghet. Hnam rilru nghet an ti a. Question number pakhatna a dik. Oh, a dik ani ti khan pali an chang dik ani. Mizorama cheng lai fate hian tunlai kan hun tawn a zira kan neih thuai ngai kha enge ti kha oh kha kha chu pass ani a. Chan lo hrim hrim. Customary law ti a chhanna ni a. Lai hnahthlak ram hrang hranga khawsak rel ho hian nge kan neih tam lo a, kan tlakchham deuh ber ti kha a chhanna chu thawh hona tha ti a ni a. Sunthlapui lal Chiatinkhara Hlawncheu fapa hming tunge ti kha Vanhnuai Tlir Hlawncheu ti a ni. Mipui vantlang mimal inkawmna ah Lai ṭawng hman tam chungchangah tute nge pawimawh kha ti khan ṭawng thiam te ti kha a chhanna dik a ni. Awle, kan lawm e, Downtown English School te mark 40 an hmu a ni. Kan participants te aw Mizo ṭawngin ka sawi mai anga in hriat tur chu question ka chhiar khan a answer in hriat chian a kha chu question ka chhiar a, a sentence ka sawi hma pawn ka question chhiar tur ka ka chhiar tum a kha in hriat chuan a answer in hriat chuan in chhang thei a ni tih kha aw hemi round bikah chuan. Chuan in lama min thlirtute leh helai hmuna lo kal khawm te pawh hei final round a ni tawh a, pressure a sang em em mai a, heta tang pawh hian tin rapid fire round bikah phei chuan kan zawt hman lo ang tih kan hlau ve tho bawk si a, lamsual te kan han nei leh nawk nawk thin a, kha kha in mi hriat thiamna kan in ngen leh a ni. Awle tunah chuan rapid fire round A pathumna chang turin Government Pangkhua Middle School kan sawm hna lai. Nan i ring maw? A dong te i chan dik nan i tim la aw. Cun minute khat lawng lawng nan neih ti kha nan lung ah chia u law. A question nan a answer nan theih lomi kha cu pass nan ti la aw. Nan i ring ti? Aw mah hihi nan biahalnak a si. Muallianpui hi tu din nge? Phunhnawm tlang chan. Dik. Ceural hi tu din nge? Phunhnawm tlang chan. Dik. Lai fate khan Thantlang district an va thlen khan eng khua nge an din hmasak ber? Leitak. Dik. Leitak a lo um khan Mara ho kha engtin nge an ko? Marau ho. Dik. Mara ten hun rei tak lal an neih lo hnu an lal hmasa ber kha tu nge? Lian Cin. Dik. Lai fate khan khoi an um lai atangin nge Halkha le Thantlang an din? Phailenzawl. Dik. Mongol ral lian in pangan lal ṭhutthleng an tihchiat kum kha eng nge? 1287. Dik. Ram pathum ah um Lai fate nuai 22 vel a ngaitu kha tu nge? Dr. J. Dongel. Dik. Lai hnam te tana missionary hnathawk turin engtik kum ah nge Reverend Arthur Carson te nupa khan Halkha an luh? 1999. Dik. Lai fate chu Chin Huin Valley atangin Shan hovin Chin Hills lamah an nawr chho a ni titu DG kha. Hall. A dik a ni. Government Pangkhua Middle School te question pahra kan hal hna i pahra kha an chan dik vek le hika hin nu nih khan a min ka hngal lo le aw a van chan le asinain Freddy zong nih khan in a rak chim man zel a si kha bantuk thlap ding kha a si le an i buatsaihnak an i buatsaihnak kha a ṭha thokhat ti kha a lang reng le Cun question ka chiar a hram ka chiar le a dong hlan deuh khan in an hmur phun kha ka theih tlat a si. Kha bantuk ding kha a si lawm om kan i lawm. Tuah cun rapid fire round palinak chang ding Government Bethel Middle School kan sawm hna lai. Thaw khan la phot ru le. In cak to em? Oh. Voina nileng in hin zir em? Oh. Zir maw? In zirtirtu te nan zirpui cheu em? Oh. Rapid fire round bik hi voi engzat nge zanin atan hian maw voina khan voi engzat nge in practice? Question engzat vel nge in practice le min hrilh thei em? Tam mai. A tam mai maw? Oh, a lawmawm e. A tam mai bawk ah sawm ka zawt dawn cheu a minute khat chungin dik deuhin chang ru aw duhsakna ka hlan a che u. Kan in ring tiraw? Kan in ring tiraw? Hei hi in zawhna ani. Ram uk bawi hi engtik kum bawr vel atanga neih ṭan nge? Kum 1400. Dik. Fungka dintu kha tu nge? Lo search le doctor. Fungka dintu kha tu nge? Pass. Tibetan lal hmasa te zinga huhang a ber ani awm en ti kha tu nge? Dik. Hausa Cinza din lungtian kha in engzat nge? Lo search le te. Hausa Cinza din lungtian kha in engzat nge? 1972. In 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 um zat. In hun a kal zel. Lai faten Eastern Tibet atanga an thlang tlak chan kha engvang nge? Pass. Lai fate kha dana atangin khoilut panin nge khawthlang lama an liam thlak? Pass. Kale ka bo veli ti tlukpui kha nge ni? Lairon. Dik. Lautu le Maralal te kha tu hrin ti nge an lo ni tak? Pass. Eng history ziaktu ten nge Lai history soi an hre tlang ni in a lang an ti kha? Mizo. Dik. History ziaktu ten. Zamhuak a khan tu te hlo vang nge lal ni turan sawm na kha hnawl? Lai lal te. Dik. Ole, Government Bethel Middle School te kan lawm e. Tikhanin a thu rih hlah u aw. Question pahra ka hal mi ah khan panga kha an chan dik le mark 50 an score le an channak a dik lo mi le an pass mi kha a biadiknak ka van chim la. Fungka dintu kha tunge ti ka hal mi kha dokulh a ti kha a channak a si le. Hausa Hausa Cinza din lungtian kha inn engzat nge ka ti le inn 200 ti kha kum 200 an ti tlat si. A poi ngai ma kha kha a dik deuh tuk le. East Lai faten Eastern Tibet atanga an thlangtlak chan kha engvang nge ti kha hmelma te vang ti kha a channak a si. Lai fate kha Danai atangin khoilui panin nge khawthlang lamah an liam thlak Chinuin ti kha a si le. Lautu le Maralal te kha tu shin ti nge an lo nih tak ti kha Lian Chin Shin ti a si. Chuan nichin ah khan question min repeat tira kha kha nangmah nih ka ngaihtuah ve tho cheu u a question ka repeat zel kha chuan in hun kha liam zel a chuvangin question kha ngun deuh in in ngaithla dawn nia kan lawm e Government Bethel Middle School te mipu chang dingin Government Thingkah School kan sawm hna lai. Oh, lawmman te kha in dong tha bawk sia in in buatsaih tha em? Buatsaih tha reng maw? Voina darkar in zat nge in buatsaih zanin atan bik hian? Darkar 12. Darkar 12 ni lengin ani chu. A lawm awm e. In kon fi bawk tiraw? Oh, question kha ngun deuh in in ngaithla dawn nia. Oh, minute khat chiah in nei a, in hre lo anih chuan pass in ti mai dawn nia. Oh, in hei hi in zawhna ani. Lai fate thlahtu hnam kha eng hnam nge? Pass. Lairam rorelna in puin ti kha nge? Pass. Zathang Lal khan Burma ho thurual puin tu te ho nge run siam kha? Hakha. Dik lo. Lai lal ten an ngam lo em avanga an sawi apiang ti thin te kha eng lal te nge? Lusai. Dik. Sailo lal ropui kai rum le Aizawl bul hnaia Sailo lal te khan tu te hnenah nge kum tin chhia chen 20 an pek thin? Falam. Dik lo. Tu te lal inkar ah nge indona awm ve thin mahse ramdang mi lakah chuan an inpumkhat tlat thin. Pass. Lieutenant Stewart le a hotu te lu la tu kha tu nge? Hakha. Dik lo. Laimi te inpumkhatna nghet tak tih chhiatsak tum ber tu te kha tu te nge? Pass. History timeline atanga thlira kan chenna rei lo tak a tih kha eng ram nge? Pass. Eng hmangin nge Mizorama Lai hnam te hi chimral an nih deuh ber? Hnamchawng. A dik lo tlat. Aw. Pressure a sang tawh bawk a, helamah kan participants te an chang bawk a, mipui te leh lo tawiawmtu te kan chang bawk a ni ang. Kan bengchheng khawp mai stage atangin kan participants te ngaihtuahna kha hetah pressure sang lutukin an awm a, answer hriat reng pawh rapid fire bikah chuan chhanna dik kha pek a har a ni. Chuvangin a ngawih hunah kha chuan hetah tha deuha an chhan theih nan i lo ngawi hram hram ang u tih kha kan inngen leh a ni. Tikhan Government Thingkah Middle School nih khan question panga question pahra ka hal mi ah khan pakhat an chhan dik le mark hra kha an score a si. An channak a dik lomi hna ka van chim la. Lai fate thlahtu hnam kha eng hnam nge ti kha a channa cu Chiang hnam ti a ni. Lairam rorelna innpui an tih kha enge a chhanna chu LADC tih a ni. Zathanglal khan Burma ho thurualpuiin tute ho nge a run chiam kha a chhanna Lusei ho. Sailo lal ropui Kairum le Aizawl bul hnaia Sailo lal te khan tute hnenah nge kum tin chiah cheng 20 an pek thin tih kha Lai lal te tih tur a ni. Tute lal inkarah nge indona awm ve thin mahse ramdang mi lakah chuan an inpumkhat tlat thin tih kha Lai lal te tih tur a ni. Falam lal te in rawn ti a, a dik deuh lutuk a ka lo uipui lutuk cheu a kha kha. Lieutenant Stewart leh a hotute lu latu kha tunge tih kha Hausat tih a ni. Laimi te inpumkhatna nghet tak tih chhiatsak tum bertute kha tute nge a chhana chu sap ho tih a ni. History timeline atanga thlir a kan chenna rei lo tak a tih kha eng ram nge tih kha Mizoram tih a ni. Eng hmangin nge Mizorama lai hnam te hi chimral an nih deuh ber kha kha sakhuana leh zirna a ti a, tawng in rawn ti a, a dik deuh a kha pawh kha eng pawh ni se government Thingkah Middle School te kan lawm e. Kan i ralring ti nan biahalnak hihi a si. A ngai kha kan hal ko hna la kan zawt thlu manh hna lo i. Kan in ring ti raw. Oh, hei hi in zawh na ni e bazar kha hmet miah su aw question ka chiar zawh hma kha chu aw. Chin Hill khawchhak lamah chuan Falam awptu Tlaisun le a hote kha lal ropui bera hriat an ni a, engtin nge an sawi thin? Aw, technical problem a um avangin reserve question kha kan zawt mai anga min lo hrethiam ula. Aw, in ring ula, amaherawhchu buzzer kha lo hmet lawk suh u, in hmeh lawk kha chuan i question ka chhiar zawh khan a function tawh dawn si lova, mark nga kha in loss dawn sia chuvangin ka chhiar zawh veleh in hmet dawn nia. Aw, kan in ring em? Aw, hei hi in zawhna a ni. Tlaisun lal hnena humhimna diltu Burma rama British dodaltu pawl hruaitu hming eng nge? Adventist English School Sangau. CGOB Mintha. A dik nge dik lo in a han soi non le hrim hrim te a ngai chiah kha. CGOB Mintha. CGOB Mintha a ti a dik em i lo en ang. A dik a ni. A lawmawm e. In hun a in ṭan e ka tih hma kha chu lo chhang lo ula bazar round ah chuan tuman an chhan khal dawn lo che u. Second 30 kha a chhangtu school khan in nei a. Chuvangin in hun a in ṭan e ka tih kha lo nghak in lo nghak hram hram dawn nia. Kan in ring em? Oh, question pahnihna kan kal dawn. Hei hi in zawhna a ni. Falam ho thupui ber thin kha enge ni? Government Bethel Middle School te le in hun a in ṭan e. In pumkhatna hi chakna a ni ti hi Falam ho thupui ber a In ni. pumkhatna hi chakna a ni tih kha an chhanna a ni a. Le a dik nge dik lo kan lo en ang. A dik a ni. An thiam hle mai. Midang pawh kha hmasa ber chhang tur khan in ring ru aw. Kan in ring em? Hi hi nan biahalnak a si. Chittagong, Chin Hills, Lusei Hills, Manipur thlanglam le Tripura tlangrama lal te khan tute nen nge inzawmna nei lova an um duh lo. Adventist English School nan si le nan caan a thok. Lai lal te nen a in zom ti kha an channak a si le nan kon fi maw? A dik le dik lo kan zoh hna la aw. A dik a si. Tuzan cu a nuam tuk kan participants le an i buatsaihnak a ṭha ti a lang le question chan khawh lomi kha an nei mang lo a si. Kan in ring em? Oh, question palina. Hei hi in zawhna ani. Kan pipu te Leisen khua le Sentung khua ah an om lai a anmah nih optu lal hming kha tunge? Government Pangkhua Middle School nan caan aa thok. Lian Chin. Lian Chin a ti ha. Freddy nih Lian Chin a ti le dik maw kan zoh la aw na kon fi ti. A dik a si. Tu ahcun buzzer round question donghnak a si cang le kan i ret ta lok la aw. Kan contestant le hi bia kan hal ta la. Government Bethel Middle School te kha buzzer kha hmet zo vek ula answer kha in hriat vek in ring em? In ring maw? Aw, in hre vek ang tiraw. Ani le thing government Thingkah Middle School te kha buzzer kha han chang ula a answer kha in hre vek em? An in buatsaihna a ṭha hlawm bawk a. Pangkhua hi chu ka zawt rih lo ang. Freddy chu lasa kan zawt ang. Chuan Adventist kha sangau lei kha bazar kha chang vek ula channa kha nan hngal vek maw? Hngal vek an kon fi vek. Downtown English School kha bazar chang ta ula in hre vek angem? In hre vek lo maw? Oh, in zir hmeih te a lo om ania nge. Sile Freddy te kha government pangkhua kha bazar kha chang vek ula answer kha nan hngal vek maw? Hngal vek ti hngal lo mi an nei lo si aw. An kon fi hlom khop mai a kha an dawng tein a bazar kha chang ta ulaw nan chang kho vek la maw ka ti mi kha um an ti vek si. Zirtirtu te pawh an fak um in ka hria an in buatsaih nasa ti a lang reng mai a a lawmawm hle mai. Le tunah chuan final round a le kan buzzer round intermediate school quiz competition hrim hrim a question tawpna ber tur kan zawt dawn che u a in zavai in chhan in tum vek dawn nia aw duhsakna ka hlan a che u. Hei hi in zawhna a ni. Zathang le Burma thurualpui te khan Lusei Rungtlang tlangdunga khawsa ho an run khan Lusei ho kha khawi lamah nge an nawr thlak zel? Adventist English School nan caan a thok. Chim lamah. Chim lamah a ti le na kon fi maw? Aw. Kon fi a ti si. A dik le dik lo kan zoh ta lai. Ṭiau tuipui thlang lam ah ti si a dik lo tlat mak nga an los. Uh, tikhan contestant te kha lo la ding rih ula. Inn lam ah min lo thlirtu te inn cungah kan lawm em em a kan program min hlutsak in min lo thlir ṭhin a. Tikhan Intermediate School Quiz Competition Online History question round cu kan zo ta der mai a.